Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Ónorar ei Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gola ekka báñga mikká laedde torbiyot gom no. Military nothing goríbo. Goittó hoódde NLD e. Military nothing goríbo, goittó hoódde NLD e, só macór hálot zuin nái. Raitta goríbo, beinna goríbo, duijja goríbo, yíanor honó garanti nái. Bárot duniyar hálot bezuidde hétalla nothing goríto hoódde. Rohingya abbaró 3000 baiccón sorot giyé hoódde, kemot bicí duk fare en hoór. Koumoré koume bicí zalare en hoór. Toóu zalaileyó koumor boddac, zala boddac gorí nofariyóre, kem sariyóre, baiccón sorot zargói de, en hoódde. Allaye buzíbolla toufik douk. Eçé óile tuñí zeçé asó, Tengkhali Baluhali Kutufalong, kettikka zaibar zaga asé, héçe óile moot udda ferat. Baki yó Allaye ze ziyót asó, yór mazé cúbida mazé rakók, yían bekkúne dua goró. Military nothing goittó hoódde yíanor uore aijja tin sair fañs din bicí urusul soler. Wajá ki? Wajá ki? Cainar miting or, Cainar naingenkrar wenji, Borma tai, intu guri Bangalot zai miting guri, Rohingya 100 zoinna miting guri, intu abbar no mane. E hotá iín ónor fore kiyá Bormaye eto alu salu gorédde, iín keénne ide mamala buzíto sailé. Tura bohut dal mein kuch kala hai. Rohingya muúnti só macór mazé yó Rohingya zaibo de yían biccác nái, tarár miting mukammel goijjé de íba óibo de yían biccác nái. Éçe zeçé niki miting goijjé, mitingor íbar uore Bangladec sorkare manúic doi noóileyó Rohingya zailé di faredde. Yían éçe mitingor mazé mukammel hoiyá, tará hoi fele manúic zailé di faredde. Añára kucíc goríyum. Ab tuáñra kiccú nodoódde óile manúic de nozaibó de yían garanti. Bormaye honókkan kiccú nodedde óile, ene maincór hók maincóre nodedde óile manúic de tuthule nozaibó. Nozaibó de ottót international court ókkol ziín asé híinottú urgent emergency salu goríbo. Emergency salu goríbo. Mogor Bangladecór mazé ettefak ói giyói, hé yían taslai óre manúic loi zaibó de yían. Manúic zadde óile maincóre Bangladecótti foóñsai dibo Bormát. Nozadde óile cas mas gorí saibó, faille faillo, nofaille nai. Ki ehón midiyar zobana, uún gorí farotto nai. Tóile e ottót mazé hálot zettót mazé duniyaiye bicí tonkis goríbo de yían mumkin ot fai, Rohingya zaibo ne nozaibo yían woktór uore depend goré. Woktór uore mosola yían hál óde. Tóile dec NLD partir átottí, NLD partir átottí de asé dec tobá ói giyói en hoibó buliyóre. Hítara búçe zitilé ki óiye? Kéla hozone zaner. NLD partir átottí dec hóraf ói giyói, dec maincór átot giyói de, decór nuksan óiye de yían hoibó de hétolla military partot fargara dibolla. Hítara militaryr hotá no mane de. Ekkán. Dusára diki tará korib 8-10 lak bút sur goijjé. Tará zitibolla buliyóre, tará faiyé en hoibolla buliyóre, añára bút faiyé, añára zittí, añára decór mazé abbar noya hókumot gorír. 810cán bútor kendrot mazé korib 8 lakor uore, 10 lak foijjonto tará de asé búte zitté. sur goríyoré. Toi 200 tán nunir mazé zittén hoódde híin bekkínor mazé militariye sáik goríyoré uún neelaiyé. Óine? Tóile íinor uore militariye mooddima goríbou en hoódde. Militariye mooddima goríbou en hoódde yár agottú Luddor mazé tará ekkán dase assiringanja tuillé, añára eggúa emarjensi mitin, zoruri mitin dákito sai, palimentor mazé hotá hoóizolla sai. Ezazot nóde palimentor hone, naikaye ezazot nóde. Korib 204 zon maincé, palimentot ekkán ain asé, tin borator ek borateó zodi hotá tulé yían dóra foribó en hoiyé, lekin kiyá ezazot nóde dé, ó uánolla, honnánolla, ziyán niki tará bút sur goijjé dé yían dóra foijjé, híanolla, íin bisar ói zaibou. Toi baáttu duniyai bi saf asé, ene lera tottí sorkar maincór decór nuksan ói zaibou goi. Tará uggúa Bormáye engori sibi dóriyoré eto bosór zibá háil, híbattú zaibou goi. Toi híanttú tará át dui felaitó sar. Uá de asé zibá niki uggúa bút sur goijjé dé asé, sur goríyoré ziccé dé asé. Ibálla mooddima soledde étalla. Ibáttu de asé tará lami zaibou golla mooddimattú háthibálla bóliyoré. Ana de asé militari átot farái zaibou golla bóliyoré. Tará hotá no mane. 200 maincé, 204 zon maincé korib assiringanja tuillé dé, añára emarjensi salu, zoruri abosta. De asé añára palimentor mazé hotá holibálla bóliyoré mitin dákito sai, en hoiyé dé. Yían no mane. Yían no manone motolobor fóti fóti militari kakuri wenji zibá asé, kakuri uzi sóu, ibáye hoódde korib Bormar mazé tinnúa foizí boun giyé, tinnúa. 1947 ot uggúa zibá niki dec cúru óiye foizí boun. Decóttar honó kanun nái, militariye bañdíyoré uggúa kanun bañdí, decóttar kiccú nái. Militari ókkole uggúa kanun bañdí dec solaiyé dé. Militari uggúa bañdí dec solaiyé dé, étalla ene ibá uggúa 1947 ot giyé, fore zaiyóre decóttar kanun aiccé ar. Tuça, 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 tuça aicé aite. Toi 47 or ibá no maniyoré héddur mazé ibáre estop gorí félaiye, buk ói giyói. Kanun asé mogor buk ói giyói. Foizí boun ar uggúa nelaiyé ar ibá tíai giyói. 1974 or mazé foizí boun ar uggúa nelaiyé. Óine? Te ar uggúa nelaiyé ibá koume no mainte no mainte decór kanun bañdóiya ókkol, kanunor uore soloiya ókkol, 74 or mazé zibá baindé ibá no mainte no mainte híba báñgi giyói, híba buk ói giyói. Yar baade 2008 or mazé zaiyóre foizí boun ar uggúa baindé. Toi ibár mazé leká asé dé ki, ibá no mani no faribó, ibá lain no gorí no faribó. Ibá zodi no mane dé, no mananor fóti fóti maincé ki goríbo? Militari ki goríbo? Híballai, híbare manibólla bóliyoré zoruri abosta salu goríbo. Ibáre cúp goittó no dibó. 2008 or kanun zibá asé, ibáre báñgito no dibó, ibá no mani no faribó. Ibá decótta barailla beggúne manibó hoiyóre decór mazé hókumot ibá ainné dé. Ar ibá hámaká mana foribó. No mane dé óile híyanor zimma militarir átot asé dé, militariye karwai goríbo. En hoódde óile, tóile 2008 or foizí bounot leká asé dé ki, hoódde 200 maincé zodi pele, giyar mazé tin borator ek borate zodi assiringanja tulé, palimentot híyan óilde decór ekkán izzot gór. Decór izzotor gór. Yíanor mazé hotá no maner en hoilé lamat manibó né? Héçe tin borator ek borat maincé zodi cáulat tulé, habos tulé, ítarar hotá fúni zaa foribó en hoiyé dé héçe. Ítara zettór mazé Redonsu naikaye zettór mazé kensel goijjé. Hoódde ki, yíanor mazé boúnti Februarir mazé, aijja ar hodin asé? Februarir 1 tarikká, 2 tarikká, añára tamada basiyum, dú tamada basiyum, aró hoggúa manúic basiyum. Endilla thaim dáke de, ar sedótto tuáñra hoilla mitin dákor. Tuáñrar yían kensel goillám, en hoi yían kensel goijjé. Tóile 2008 or kanunoré cúp goijjé. Toi ítarattú lagedde ki búto suri dóra háiye. Ítarattú baade baár decór saf beci. Ene tene cis híinoré thík goríbolla bóliyoré zodi se Militarir átor mazé ana foóñsai didde óile tarár bonna aittú baser. Ítarar Rohingyar bútore híba buzá za, tóile tara de asé hétolla gosái dibolla yián no mane de. Tó militari hoódde tuáñra iín no manos, tuáñrar uore karwai gorá zar. En hoiyóre Min Aung Hlaing ottú yó fóti waijá ekkán roiyé, íte korib tin bar zargói de hétolla, íte thaimor ovar ói giyói de hétolla, ítattu thaimor uore de asé lami zagói foredde hétolla, moddima iínolla lami no farer buli hoi íte fítinot táibolla zu gorér. Óite fare aiyér de uggúa zibá asé de táibo, íba zudi ítarare no sóler de óile beggín fañci zaibói. Toi ítara íbaré yó báfer, toi cis iínoré báfiyoré ana de asé militari átot gosái der. Militari átot gosái der de eçe foila aró ekkán wajá asé de ki, Min Aung Hlaing e sail di, añí e bosór uggúa, añí tama giya de asé partir mazé join óiyum, añáre de asé tamaca diya foribó. En hoil cúrur mazé, mani ki íte uggúa Raciar telibicónot hoil de añí elekcónot lamiyum. Añáre zudi tamaca dedde óile añí íba yián eri di félaiyum, en eri. Ítare no de. Baser de héçe yó ar oinno gín basibó de taré no basibó. Toi en hoilé bezu ódde hétolla militari ar tampong táibolla buli ore hoil. Hé attú baró mosola aró dhoóñr ói giyói de hétolla attú tó ar tampong táka no forer. Te yiánoré hoil hórkot morkot gorí ore ar 2 bosór hái faille zita. Toi militariye zudi ana sin goríbo né taráre fusár goijjé, ana sin goríbi né? Hóde sin goríyum buli hoi no farir, sin no goríyum buli hoi no farir ana. Sin goríyum buli hoi no farir de kiyólla, añára de asé, 2008-or kanunor mazé asé, zendilla asé héndilla goríyum de. Tóile ítara hóde no goríyum né hoi no farer, goríyum né hoi no farer mani óilde ki, ana sin goríbo. NLD partiye gorá baibo. Toi yar baade militari ana sin goille 1 bosórolla goré, éçe 2 bosór zagói, 3 bosór zagói, 4 bosór zagói, 5 bosór zagói, zetodin foijjonto decór zoruri obosta íba, decór uore mosibot no zagói, etodin bóle ítara ana sin gorí átot rakí dibo. Hétodin Min Aung Hlaingor átor mazé táibo. Hétodin Min Aung Hlaingor átor mazé táibo. Te hétolla, hétodin baade abar bút goríbo, toi NLD partiye, dunni partiye, tini partiye, ziíne abar bút goríyore, zetodinor mazé ziíne oke ó, hétodinor mazé abar oke gorí faribó de. Hétodinot óibo de. Toi bút íballa bóliyore beggíne entezar goríbo. Decór mazé hórkot gom óibolla kissú taalukat goríbo. Hétodinor bútore. Lekin ehón ana tará sin goríbolla bóliye, tará de asé nize baze kucíc gorí NLD olaye age loi zadde. Militerire ulfatari gorí taráre, tarár átor mazé fargerai dedde. Forotte hoto uán aibo, añára dui thairóm failam de no né, 5 bosór, 5 bosór, 10 bosór failam de no né, yíano aibo hotá. Toi iín hodún duniyair kéla, Rohingya báiyain ókkol, agami 6 macór bútore, anewala 6 macór bútore kéla uá só, Bormar uore ki hórkot sole, oñra zudi no zoódde óile, tará to otometik decór kanunoré sin gorí, militerir átor mazé dóri raká foribó. Tóile no goré de óileyo, tuáñra giyó de óileyo musibot, no zoó de óile Allaye basaité fare, Allaye tuáñrare sóolit fare. Áte zuge sai mokoddumor talot zaiyóre jannan dibolla kucíc no goijjó. Allaye zaré ziyót raké, yíane aramot asó. Alhamdulillah, bekkúnore Allaye aramot rakók. Allaye bec gorí dua goijjó. Torbiyot hodin Allar mazé thík zeton táke eri.